Akidang behseh in kati jel uvin. Ama hi tujan a chu kana jan boipiu. Pasal li tabang kitho jiuva adop jiu chi theilou ahin na. Akiang hi pum alang nia son theilou ngoi lha jing. Ahi chu kalunggel khat um a chu Pathen in atahsan lou hung kipupu ding ahi ti vanga chu ama hi atahsan lou ana hilouvin. Gal kipat til a ama hi alenpa sem ahi, het ding khat chu tichun sei taute. Alenpa sem ho ahi ama hi. Nasatah in nam va dinga gal sung sese a. Amin a jong thihal hung lutna kana taopi hon. Hita chu alenpa sem ho ti taute na inam a dinga. Ana hi in. Ahi chu tujan a chu chi thei talouva, pasal mi li mi nga langin atuh uva. Akiang lang nia chi gate a lhun lhun a chu, amun a chu ama hi tahsan le tahsan lou kot jong kithah lou ta chu sei taute na. Ati la mit ana na chu tahsan a bana chu ina vet ji dia hung talou ti taute. Ipi kim dam hung talou. Yo jan a chu. Hiti chu ta hi khat nei tan nang iti la chi thei lou nung sei. Kidang tah e kei jong kalungdong ahi. Sunday nia hi, pate nikho hin nehkhom hin ima jong kati pon na. Ale, jan ka imut jingkah hi kapam chi nom in. Kahung tho ahile kakong a pat noi lang hi chat thei talou ahi. Pum chat a chat thei talou ahin. Kakeng mu vang kachasah thei hamham ahin na. Ale, gangchal a kaji kanaote kakou tou a. Lai maicham muna taona eimanpi ding uva. Chiute tia kakou ahile ahung touvin. Ale, kei jong Pathen kasun jeh a, Pathen tilou eidamsah ding umponte kati jeh a, Pathen in eidamsah ahi kakipah e. Janhi eitaopeh vang chu kakipah mama in, apet pet chu ana nom jeng in na. Ahivangin, ajat den jeh chun gangchel in kasung thei pon. Gate kalhun uva gari katoh doh uva chun kidang tah in a-ol hihi kahe in na. In kalhun uva hi jun jong kadin thei lou ahin. Katou muna kaji in eithahsah ahin na. Kidang tah a keima kakipatdoh a kache a jun kathah jeng. Kadam a chu hallelujah kasapsap jeng e kakipah. Pathen loupi tahen. An kaitho hen na. Min akaitho hin. Ache kailou le che theilou lhu jing dinga um hen na. Tuin Pathen loupina dingin adamsel, adamna pa hen na. Khatvei aman Pathen loupina ding kisuhlhap saute, akeng ho hin pehlham intin. Adamsel mong mong tai ti photchetna ahi. Khatvei tou nang ding ule. Hallelujah. Chom thei di ba ha. Hallelujah. Chom thei e. Eiho Pathen agangpen ahi. Hallelujah. Sim. Enge apanna thei chana ahung pang ding ahi, ama jong.